Шылада-драма театрын дасьтысьӧны таво вылӧ бӧръя выльвося спектакль кежлӧ. Анна Попова ворсӧ Вовка зонмӧс. Кузь кӧсаяссӧ дзебӧ парик улӧ. А орчча гримёркаын Андрей Ипанишников. Сійӧ Ёма баба. Ёма кӧть и Ёма тані тайӧ мойдас, но сійӧ ӧнія кадся Ёма. Сійӧ неуна рокер. Вот. Сы вӧсна менам даже вот байкерскӧй тасма. Харли Дэвидсон, Ёмаыс менам, ух! Тайӧ жӧ спектакльын ме ворса гундырӧс, вӧрсаӧс и дикторӧс. Мужиклы Ёмасӧ ворсны зэв кокни, ме чайта. Ну, и менам зэв бур мыйкӧ велӧдысь, миян Миляр, коді ворсӧ роч сказкаясын, мыйкӧ, роч мойдъясын Ёма бабасӧ. Вот, и ме чайта, мый кор мужичӧй ворсӧ Ёма бабасӧ, сійӧ ёна кикимеритчӧ да куражитчӧ. Андрей Ипанишников сцена вылын ворсӧ театр панӧмсянь на. Артистӧн, шуӧ, некор абу кӧсйылӧма лоны. Коркӧ мамыс аддзӧма объявление, мый Сыктывкарын воссьӧ драматическӧй студия. Тайӧ студиясянь заводитчӧма артистлӧн олӧм. Тайӧ менам сотовӧй связь. Снято, да? Алло, алло. Алло, телеканал «Юрган». Талун снимайтанныд миянӧс? Локтасны? Виччысям, виччысям, ага. Конец связи. Спектакльӧдз некымын минут. Челядь залынӧсь нин, виччысьӧны, кор нин воссяс занавес да Ёма да Вовка мыччысясны сцена вылын. Челядьлы спектакльяс мунӧны асывнас, рытнас театрын виччысьӧны версияясӧс. Музыкальнӧй да лирическӧй комедияяс, эпос, драма, мойдъяс. 25 воӧн пуктӧма 70 сайӧ постановка. Медводз 20 во сайын театрын пуктісны енколаяс йылысь поэма да «Нагай лэбач» мойд серти спектакль. Мойдын Андрей Ипанишников ворсіс Мутьӧс. Сэні первойысь ме кывлі актёрскӧй заповедь. Кор татшӧм синъясын, кутшӧмкӧ сиктын, ог помнит, кутшӧм сиктын, но премьера сэні вӧлі. Менам пельпомъяс вылын пукаліс Игорь Туисов, покойный, царствие небесное, но зэв бур артист. И сійӧ вӧлі Лешак, а ме вӧлі Мути. И сійӧ пукаліс менам пельпомъяс вылын, вӧлі ыджыд сьӧд плащ. Плащ улын менам кык однокурсница, значит, Ольга да Татьяна. Ме петі первойысь, ставыс тыралӧ. А сэні, кытысь ми петім гримёркасьыс, вот ступенькаяс и сразу гримёрка. Петан, сразу сцена. Но колӧ вылӧ мыйкӧ. И петі, ставыс тыралӧ. Тані Игорь горзӧ мыйкӧ: «Иванушка, там эдӧ ме локті», да. Ми вӧчам кытш, Иван гӧгӧрыс босьтам сійӧс и долженӧсь мунны. И вот ми Иванушкасӧ босьтім, всё, мися, всё, пышъям. Ме пышйи, только вывсяньыс кыла: гринь, гром. Игорь сэтчӧ усьӧма нывъяс вылӧ, сэсся ме дорӧ чеччыштіс: «Андрей, Андрей, никогда не забывай о партнёре, никогда не забывай о партнёре». И вот тайӧ кывъясыс ӧнӧдз на менам тані. Вот тайӧ вӧлі первой актёрскӧй заповедь. Ме век жӧ казьтышта «Енколаяс йылысь поэма». Сійӧ вӧлі медводдза спектакль. Тайӧ спектакльыс вӧлі пуктӧма Стефан Великопермскӧй да миян Пам кыска, кодъяс вермасисны, кутшӧм религия босьтас, кыдз шуасны, йӧзыслысь вежӧрсӧ. Миян театрлӧн сэсся туйыс муніс. Вот сідзи, кыдзи быттьӧкӧ сійӧ спектакльыс вӧлі пуктӧма. Драматическӧй моментъяс, коми инструментъяс вылын ворсӧм и коми народнӧй, фольклорнӧй сьыланкывъяс, акапельнӧя сьылӧм и коми инструментъяс увтын. Светлана Гениевна Горчакова казьтылӧ, 1992-ӧд воын «Парма» ансамбль да драматическӧй студия подув вылын панісны фольклор театр. Пуктісны сэки ёнджыка фольклорнӧй гижӧдъяс серти спектакльяс. Бӧрынджык, 2005-ӧдын, нимсӧ вежисны, лои шылада-драмаа театр. Вежсис и репертуар, сійӧ лои паськыдджык. Кутісны пуктыны и ӧнія гижысьяслӧн сценарий серти спектакльяс. Пожалуйста, но энӧ ошибитчӧй. Граня пытьясьны тэнӧ жӧ гижӧй. Эн вай кор! Карп Иванович, мыйла ті татчӧ локтінныд, Карп Иванович? Шутка. Тані мунӧ торжественнӧй акт. Торжественнӧй акт. А свидетельясӧн локтісны Григорий Васильевич. Васильевич. Да Антон Лукич. А ме Лукичӧс эг кор. Ме кори, Антоша. Нина Петровна, а позьӧ меным гижсьыдӧдз гоз-мӧд кывшыны? Пожалуйста, Глафира Дмитриевна. Театрлӧн дыр эз вӧв аслас оланін. Мытшӧдсӧ кутшӧмакӧ удайтчис разьны сӧмын 2004-ӧд воын. 2001-ӧдын профсоюзъяслӧн котырлӧн стрӧйбаысь ньӧбисны зал. Быдса куим во кыссис ремонт. 2004-ӧд воын ми пыримӧ тайӧ залас, тайӧ сценаас. Долженӧсь вӧлі вӧчны ремонт сцена вылас и сцена саяс, мый кутшӧм эм, шуам, жыръяс. Но вӧчисны сӧмын тайӧ залсӧ. И вот ӧні кор пыран, залыс быттьӧкӧ кыпыд, мича, лӧсьыд, а на самом деле мый сэтӧн мышкас вӧчсьӧ, сійӧ ужас. Долженӧсь вӧлі сцена вылас, сцена вывсяньыс джоджсӧ, шуам, вежны. Джоджыс жӧ 50-ӧд вояссянь вежтӧм, сійӧ дӧскаясыс ёна уна, сійӧ сы мында вонас ветлӧдлӧмнас йӧгъясыс ставыс петалісны. И ветлӧдыныс, кылан, кор мунан, кылан ставсӧ, став мыйкӧсӧ. Сійӧ, конечно, колӧ вежны. Коми спектакль радейтысьяс тӧдӧны, кутшӧм важмӧм стрӧйбаын уджалӧ шылада-драма театр. Мича зал серти, сцена сай да фойе ёна торъялӧны. Абуӧсь тані яръюгыд театральнӧй люстраяс, кодъяс быттьӧ кыпӧдӧны ловтӧ спектакль водзын. Интереснӧй постановка, артистъяслӧн енбиа ворсӧм. Со мыйӧн вермӧ ошйысьны театр. Некор ыджыд труппа миян театрын эз вӧв. И уна спектакльын миян артистъяс ворсӧны кык-куим рольӧн. И ме лыддя, мый сійӧ абу лёк, кужӧны кӧ найӧ вежны ассьыс образсӧ и чужӧм, и пытшкӧсса олӧмыслысь, пытшкӧсса образыслысь олӧмсӧ, то сійӧ зэв бур, значит, найӧ бур артистъяс. Миян спектакльыс уна-уна во мунӧ, но сійӧс ми кудйӧ сюйыштлам. Мед йӧзыслы оз надоедит сійӧ. Сэсся во кык-куим мысти ми сійӧс бара перъям. Сійӧ, позьӧ шуны, мый сійӧ век жӧ сійӧ спектакльыс дыр муніс. Вот «Анисья», например, миян зэв дыр муніс, ме сэні ӧти рольыс ворсі. Но уна спектакльыс, миян тані театрыс ичӧт, потому что и став артистъяслӧн, почти ставыслӧн главнӧй рольяс эмӧсь. И ми огӧ обижайтчы, и режиссёр миян лӧсьӧтӧ почти быд спектакльын, вот, быд спектакльын артмӧ, мый тэнад главнӧй роль. Миян косясьӧмыс сэтшӧмыс абу. И вот, ме чайта, сійӧ бур. Андрей Засухин театрын тшӧтш медводдза лунъяссянь. Вӧлі, дерт, кад колас, шуӧ артист, кор окота вӧлі шыбитны ставсӧ, мунны театрысь. Но дыр сценатӧг овны пӧ эг вермы, бӧр локті. Пытшкӧс луныд вежсьӧ, потому что тэ быдман, сійӧ рольыс тэнад тоже вежсьӧ. Вот, видзӧдласыд олӧм вылас вежсьӧ, и сідзи вежсьӧ аслад геройыд, вежсьӧ. Мукӧддырйиыс эськӧ зэв дыш ворсны, потому что сійӧ мыйтам во нин сійӧ ӧти рольсӧ ворсан, ворсан, ворсан. А сэсся мыйкӧ петан сцена вылас, и кыдзкӧ сійӧ ставыс ачыс мунӧ, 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 и видзӧдан да, о, тані кутшӧмкӧ выль находка, ачыд он гӧгӧрво, кыдз сійӧ тэнад сійӧ петӧ. Сэсся сійӧс находкасӧ, сійӧ ставсӧ чукӧртан, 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 чукӧрмӧ, и опа, и артмӧ вообще супер. И думайтан, ну и мый ме сы дыра ворса сійӧс, зато кыдзи ворсан сійӧс. Артист — это комплекс, где ставыс и спортсмен, и эрудит, и, ну, ставсӧ тэ должен, ставсӧ тӧдны, ставсӧ вӧчны. Тані век кутшӧмкӧ непредсказуемость, и сійӧ тэнӧ кутӧ сэтшӧм тонусын тэ век, мый век вӧлі тэ должен лоны дась. Сы вӧсна мый овлӧ, мыйкӧ кодкӧ висьмас, а коллективыс зэв ичӧт, и вермасны шуны: ӧні, талун тэ ворсан. Но рольсӧ кватитан ещё, и вот тадзи овлӧ. Миянлӧн профессия сэтшӧм, оз позь петкӧдлыны йӧзыслы, мый тэ висян ли, мый ли. Но билетсӧ ньӧбӧны оз сы вылӧ, мый тэ, о, та Засухинӧс на видзӧдлам, талун сылӧн температура, кыдз сійӧ талун ворсны кутас. О, сідз оз позь. Эн казяв али мый, ӧти жӧ садйӧ котралім. Но мичамышті и быдмышті неуна. Ага, неуна пӧ. Зэв на ёна. Анна Бобрецова сцена вылын ворсӧ вит во на. Некор абу чайтӧма, мый лоас театрса артистӧн. Велӧдчӧма колледж культураын сьылысь вылӧ, но и драматическӧй искусство нывлы сетчӧма кокниа. Став спектакльыс пӧ интереснӧй, челядьлы кӧть верстьӧлы. Быд роль — тайӧ ичӧт торъя мир. Коллективыс миян зэв бур. И найӧ ӧтарӧ помогайтӧны, мыйкӧ советуйтӧны. Мый менӧ удивитіс, мый сэн зэв дружнӧй коллективыс. Театрын олӧмыс пуӧ. Гастрольяс. Шылада-драма театрса артистъясӧс тӧдӧны оз сӧмын Комиын да Россияса каръясын, но и Финляндия, Норвегия, Франция, Эстония, Болгария да мукӧдлаын. 2016-ӧд во помын театрын пуктісны Щукинлӧн пьеса серти «Дачникъяс» спектакль. А таӧдз сідз шусяна черновӧй читкаяс вӧчисны видзӧдысьяс водзын. Тайӧ проектыс шусис «Эскиз новой пьесы». Театрӧ ветлысьяс эз прӧста вермыны волыны читка вылӧ, но и некымын пьеса видлалӧм бӧрын асьныс бӧрйисны, кутшӧм спектакль пуктыны сцена вылын. Кутшӧмӧсь вӧліны айӧ да мамӧ? Дӧбру кодь мелі да шань вӧлі мамӧ. Варма кодь вына да рам вӧлі айыд. Кыкнанныс олісны бурӧн да ладӧн. Коми Республикалысь 95 вося юбилей театр чолӧмаліс Владимир Тиминлӧн «Эжва перымса зонка» повесть серти этномюзиклӧн. Спектакльсӧ пуктіс режиссёр Светлана Горчакова. Шыладсӧ гижис артист да музыкант Александр Витошкин. Тайӧ мюзикл, кӧні уна шылад да сьыланкыв. Найӧ петкӧдлӧны геройяслысь сьӧлӧмкылӧмъяс да лоӧмторъяслысь медся ёсь здукъяс. Ачыс артист тайӧ пуктӧмын ворсӧ быдса кык роль, кодъяс ёна торъялӧны ёрта-ёртысь. Тайӧ и пӧрысь коми морт, и тышкасьысь йӧгра. Тіянӧс виччысьӧны, мелыддас осьмӧ, тіянӧс виччысьӧ, лӧзва лозьвӧ. Зэв озыр козинӧ локтамӧй гортӧ, паськыда шенышта пӧгралысь гортӧ. Шӧр герой — 15 арӧса Тикӧ нима зон. Сылӧн синъяс пыр ми аддзам став лоӧмторсӧ. Тикӧлысь роль ворсӧ артист Александр Канев. Ачыс на том, и уже нин сійӧ мӧвпалӧ сэтшӧм торъяс йылысь, мый вот финно-угоръяс ставыс вокъяс вроде бы. Даже кывъясыс ӧткодьӧсь, тан эм сэтшӧм. И вот сійӧ мӧвпалӧ, мыйла колӧ налы вот тышкасьны, мыйла тайӧ колӧ. Вокъяс вок вылӧ мунӧны. Верстьӧлуныс, гашкӧ, или кыдз сійӧ шуны. Ну и повтӧм тоже мортыс. Ёна радейтӧ ассьыс чужан мусӧ. Настоящий коми зонка. Тикӧлысь ичӧтджык чойсӧ, Кыйваӧс, ворсӧ Анна Попова. Артистка шуӧ, сылӧн персонаж зэв аслыспӧлӧс нывка. Вермасны шуны сылы ӧтитор вӧчны, а сійӧ вӧчас мӧд нога. Но оз висьтав, мый аслыспӧлӧс вӧчас. Сідзи сійӧ пышйис Тикӧкӧд да Ирьянкокӧд вӧрӧ. Ыджыд мамыслысь эз ювал, Тикӧлысь эз ювал. Вот кӧсйис сійӧ мунны и муніс. Водзӧ вылӧ планъясыс, шуӧ театрӧн художественнӧй веськӧдлысь Светлана Горчакова, пыр эмӧсь. Театрӧ ветлыны радейтысьяслы позьӧ нин майшасьны. Регыд нин найӧ аддзасны выль спектакльяс. А нӧшта, шуӧ театрӧн веськӧдлысь, налӧн эм ыджыд кӧсйӧм. Тайӧ ыджыд сценаӧ выль оланін. Айӧ да мамӧ, дзом дорӧ мӧдӧдча! Айӧ да мамӧ, дзом дорӧ! Дзом дорӧ!